Mama net. Dibor kaham jotono, dibor khiring khiring video khai tong khai balok sukha. Baksa chwrai rok mobile addict wngwi thangya diba? Abo chwrai kwlwi ni thikeno buma bupha rok nanai nai bongni bwskango phunukma bagwino chwrai rok bo loi wng ta, hwnkhe aboni bagwi ang bo ani bwsano amtwi hai rok da wngnani hwnwi nai kiriwi nai bini gana o chwng mobile bo naiya, mobile sound rwi rok bo naiya, haino oste rok khe simi waisa wuisu naiwi bini gana o naiya, abo kisa hachalo thangwi rok naio. Amtwi hai khe aboni bagwi ang video edit suduno bini gana o khaiya. Ang le sob somoi se bo bai swrabwi tongna nango, hakhe se bobo kabya khe tongo. Chwrai rok kabya wngmani reason no buma sob somoi no bini gana o khe kobolwi tongna nango. Bui hwnbai jotono nini bwsa kabya kabya hinwi nai. Khe bo ang kwrwi hinkhe khe kabo, bobo kabo, kabya wngya, ang kwrwi hinkhe kabo, ang sob somoi se gana tongwi tongo khe bo tamo kabna ba. Iko tabuk khe bo haikheno kok rok sai tongo, soitan wng phuru khe wngbo bisna sakani rok kalaina rok naio, hinkhe tai romwi kulmaya ta, haikhe kok sai tongkha hinkhe khwnatotok wngjak sugo ang khe. Tini le ani mama asida bolok khok sukha dui tin bar. Miya se bo sain sain bologwi mano, tini khe haino bar bar bologwi tong sukha. Tei se khe ma khoknai ta. Bini frock kwtal chumjak bo. 6 theke 9 mas age ni rwo ang, tophano se nai bini bara sangwi tongo. Haino se bono chikon chikon hai khe nuk phano toro se bo logo. 5 months no se kaiyo kho bo, 4 months iko, 4 month lai drop ta kisa. Omo khe mama ni rang, mama ayang nogo waini beraina thangmani, waini no 1200 ni bara khe rang manwi phaio ta. Hinkhe o rang rok bai no bono rangchak ni top rok tagri risi wano. Bwsa gwnang rok ba dudh chajakmani o khuio hinkhe sarik jora o hinkhe jesman chana muchungo ta hinkhe pasta songwi rwbaidi hinwi ani bwsai pasta songwi rwbaikhe ang to bono yakarwi maya hinkhe ba chwrai bwsano ganti nok hachal. Abo se chana naima se bo mang se lok lok naisik tong kharima singcha khe hinkhe ba chaya berai ma tongya diba. Thwi paikha bwsa andra gundra flashlight rok sebya bwlang bini mwkhango aboni bagwi andra gundra kheno video khaio ta ang bono. Iko kisa light chakjak hoka ayang ni. Hinkhe tabuk sanda jora o kisa thuo bo, abo bai khe sijak ang kheno waisa 10 ta o thuo ta. Tabuk chwng kwnwi no nogo kebo kwrwi, ani bwsai ama babu hwnkhe Kalbari thangjak. Koita bajani phaino borok saimaya. Si sijak bo iko, sijaui nai tabuk khe hwnwi tongo. Ani kharma singcha khe andra gundra khe rokoi tonglai ta chwng tei tamo khaisinai. Tabuk horni 11ta baji tongo, ta phano chini borok phaiya kho. Bini babu khe thangla kamo do, hwnkhe ama bai babu cycle ang thango naphaidi hinwi nai. Hinkhe bongno naina bagwi ma thangkha ta. Chwng buma bwsa simi omtwi hinkhe nogo ma tongmani ang dukhu nango ta. Kunu tongya hai phano kisa dukhu nangjago tang hinmale. Ang khe aswk bwsa kwlwi gwnang ba kisa care khaijakna muchungo ta, nogo kebo ya kebo tongwi tongna muchungo. Hinkhe tophano dati rok phaikha hinkhe ang kunu wngjakya. 4 mas se rwbo rak sukya kho. Je kunu problem wngwi thangkha hinkhe chwng tamo wngnai, yano uansugwi ang ma kheno dukhu nangjago. Yang ano golo golo kok sama khna khe ani bwsa nilar khe khna chumui tongo, kok samung samung no nilar wng thango. Ma, ma, omo khe moisoroni thalik o jahaj thalik mano, abo kormo kormo khe muya bwla jahaj thalik bo, omo khe tamo khe kormo kormo khe mungkha ba. Hinkhe ayang nogo chwng aphuru beraina thang phuru dara twnwi rwphaijak bwla. Hinkhe ang yang twi phaio bai kok kwkhwrang kwkhwrang khe tubumani kormo kormo khe mwnwi thangkha kwtwi. Uma, uma, uma. Doi, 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 doi. Doi, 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 doi. Uma, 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 uma. Cycle de chalok no. Cycle de chalok. Cycle de chalok, chalok. Mirik ma mar tabuk bo. Mar kheno aswk khe thik tongya. Ulta palta khe chirikhogo haino. Mamani kulbali subui nai satungo phorani ri rwkha iko. Ayang nokni tola bosta thaisa, bosta odek ta thaisa kasukya naharwi phaikha, kobong subui rwkha, kulbali duita subui rwkha, tei odek tongkha, omo teibo kobong subnai, kosto wngjak tongkha ta saichung ma tongmani, tola bwswlwi rwgwi rwbaisukha, amno se romna naio bo, romwi maya ta. Nainai kuyung tongkha ta, nwng saichung hayung ma tongkha ta. Kabo waisa thwngo waisa wng tongjak kha ta. Omo se ulta palta khe pura yang lamthaini baire o khe bo phaijak. Bokhorok da tokjak kha, kunu saimaya bo kebo kabya. Haino hai kheno bolok khokjak khe ma phaio kekhe khlainai. Omo pura hai khe kekhe Bobo iko mo hai khe bolok khokjak, yang paka bwkhak kwlaijak. Khe bo kabya, hai khe bokhorok tisa hai khe tongwi tongo. Tamni lar wngkha aswk hinwi nai phaimala hai se wngwi tongo. Saichung rok kalangnani ekdom risk, bokhorok se tokjakha saimaliya ani bwsa. Kala kabya ni lar khe simi man phaio. Nugwi tongkha ang yang kok sama khna, bo khna chomwi tongmani lar khe. Mama, ye da, bokhorok de tokjakha nini. Bokhorok bo kolokma, yang omo hwnkha hinkhe thupru yang usi yang usi yang mano o jagani bwkhwnai kogwi thangbai hinwi patla sajwk tongsu. O jaga o bisiro kuchukma bini babuni bokhorok hai, ani bokhorok bo kisa kolok nai phano bini ekdom bini babuni hai se. Oro bwkhwnai achaiya. Yang bai yang, o kwcharo simi achai, bini babuni hai pura same. Hinkhe bini babuni o jaga o budul hai kisa do. Kuchuk rereng tongo, bini bo omtwi haino same. Ta je bupha bwsa solai kha si tumorok. Bupha bwsa same same. Bini nana se solko hai phano bo. Diboni mai se iko mo chalaini chwng tao. Tabuk se bazar ni sokpai ani bwsai, yang bwsa khe keng keng kap suka. Ni larwng tokha na khe di. Mokhe mwkhwtwng rok, mokhe baisorani ang khana. Mo da baisorani a? Mwkhwtwng pai tongphaimani, mokhe apple. Bini moisong swrapsani bagwi phailaimani se, abo se nahadi vlog o kana soya hai mwkhang hui tongo. Atomsa phaima ba ang bo kunu phano chari rohorwi maliya, borok rok misti rok tubuphaikha, khe mai bo chana soilailiya hinkhe ba ang bo yang chwrai gwnang phat phat songwi chari rohorwi maliya. Borok bo ano chwrai gwnang nukma ba mai chana soilailiya da, tini je thang pailaisio mwnwi kothok kok salaimani time pass wng thangkha, som gwnang awang seri chari rohorkha ta ang bo. Guriya som gwnang khe awang ser khe makhe thokjak laio borok, hinkhe ang bo abono no kutung kutung seri chari rohorkha ta, khe mama no photo bulai tonglaio ta, bini moi ni tupi thubui nai thana nailaikha borok. Mama ni gunda kwtal order rwmani omo sokpaikha ta, bono dai rwkha ta, bising aswk rok chajagwi thungsukgo. Bo haino thupru rogo phatsa swngwi rwnani gunda kotorma hinkhe swngna bejal bwla. Haino nai omono namani ta. Ang porimani khata rok kolom rok nukha hinkhe nana hwno hinkhe ang bo hi hinwi nai yaphar rikha ta, abo se chasa chasio bo khe. Khe bono kolom rom rwui nai bini bumung rok swi rwma se yak norom sa hale swijagwi thango. Haino swi rijak ang bo ABCD rok tabuk simi no bono. Rosajakmani warwi se tamo khe jani kagoj lapsa swkagwi paikha bukhuk ora sogwi khe jani saimaliya. Lo tor khele bahai jani pono da swrangno swrangya tabuk khele haino swrangjak. Iko miya bini moisong misti bai komla tubuphaimani miya baksa bongno chari rohorkha tei thaitham tongkho. Ang khe to chaimaya hinwi chajakya haphano kaisa kusu chao ta kwsa barinai se rok hinwi kirui chajakya. Tini khe tei masa bini moisong phaina naio aboni bagwi mui songwi nai ready khai tonwi rwkha tei iko borok phaiya swkang jotono ready khe songwi tongjago. Tini ang datino bachainai mamui songkha, thapao songo ang mamui thapao mang aram nangjak hinwi songo ta. Ang khe dal mai gudok songkha hinkhe wak bahan bai tok bahan hinkhe ama songkha, papor hinkhe serna hinwi oro tonwi rwkha ta. Khe tei kaisa bo tongo iko omo hinkhe tini tubuphaimani abo hinkhe waisa phuru tubuphaimani ta mono serwi rwnai. Nahadi, nahadi. Bini moisong, bini mamisong, bini bai darasong sokphai baikha tabuk khe chwng borok tubuphaimani misti bai singra chai tonglaio. Sai bamjak kha, nana bai je bamjak. Nana ba. Gari. Ma gari chalok phu. Oh, star kha tala biang thanani. Miya horo ano o piya wari rinai bwswk khe hopong thwi maliya, aswk khe bis kasa o piya. Kwkhwi hinkhe mo bai warjagwi tinta injection nangkha, ang hwnkhe soijo khai tongkha, tangwi hinmale ani bwsa kwrwi, ang tabuk injection rok rimaya. Ata pata. Ko, o jaga warmani. Pura o yak tei kongsa bebak sai tongbai tabuk. Oso jora tei koni jora tei. Oro chwndwi silka, thendri silka, kwchak kwthang silka, podre pod silinai khe wngya twi tongbai bo sukha, cream phulkha, modu phulkha, haiphano hamya. Aswk khe bis o piya. Ang khe maisa mano phano kwlwi bwsa kabui tongkha hinwi dud charwna hinwi bisina o rokna naidorok siko ri hai khe nodorok siko. Waisano o jaga lola lai khe kwchai tongkha. Ani bwsai jangiri wngwi bukhrai ri rwkha. Ani bwsano warkha hwnkhe tei bipod nanglaikha mu. Ani bwsano warya chakhano warkha chakha. Ang okora borok se bwswk kosto wngkha. Bwswk khe soijoma khaikha. Hopung thwi maliya hopung tabuk sai tongo. Ma, good morning. Good morning. Ai ya ya nukha na? Ya ya, piya warmani. Khasimanani bwsa miya bo aswk khe kabui tongya diba, dudh chana hinwi hai wngwi se ang to phar phar khe bisna kasaui nai phainai warjaya diba, hwnkhe ang piya warjakha, piya warjakha hinwi tongkha, hwnkhe no bo kebo kabliya nilar khe naisik simi tongo. Busimani tamo wngkha hinwi hwnkhe na tei. Kisa phano kabliya, aswk dudh kangjagwi nai kabui tongma se. Mama le khachijak se bo. Na mama, dudh bo doi charliya bono, piya bis rok da thano hinwi nai. Doi charliya, 1-2 ghonta rok tongkha, aphuru se dudh charwi sio ang. Bwsa kwlwi gwnang rok, omtwi hai rok warjak khe ekdum bejal. Nijini bwsani safety ni bagwi ekdum bwsa kwlwi gwnang buma rok kaham khe tongna nangsugo. Miya piya warjagwi misti chana hinna poncha chai manliya, miya bini moisong tubuphaimani ta. Khaksa chaui nai tonwi rwkha ta belai thanda hinwi khe piya warjak khe bo tei misti masta. Boroni hai kholobwi tonwi ma rwsio. Miya bini moisong mamano gift rwphaimani. Mama, ni moino thank you sadi. Thank you moi, nwng ano dress bai diapers rwphaima bagwi hinwi sala. Ni bupha hwnkhe haino tamo. Teng, teng, te teng, teng, te teng. Ma khe yaksa o nano. Thangkha, thangkha, thangkha. Thangkha, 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 thangkha. Thangkha, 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 thangkha. Yathek romnani swrwngkha bo. Aboni bagwi yathek bai mang romwi thwngwi tongo naidi. Bahai khe naisik aswk khe flexible. Parani bwrwi sikli mangni komni naikha. Borok kaijakna swkang mai khopsa charwi rohorlaimani ta. Ang khe saisi maya bongno mai chana naio hwnwi. Ama se buphuru saui songwi charwi tongkha. O chwrai ta tabukni simi se buini tongmung swrwngna rwngmani, bini babu iko amtwi khe khlai phunukya da, bo bo amtwi kheno khaio. Bini moisong rok mwnwi kha hinkhe thik thik khe naisigwi tongo do, amtwi hai kheno mwnwi phunugo bo bo. Nogo borok phaikhe siring siring khe thik thik khe naisigwi tongnai bo. O thang pai bai glak da aphuru khe haino amtwi hai khlainai swrwngwi phunuk sinai. Nani bwsa tongkha thwi tong. Abo, abo je babu, yathek, yathek, hakhe lomwi nai, abo hakhe thwi tongkho. O swkangni simi khe hakhe yathek romnani swrwngdi bo. Phung kaham wngkha de mama. Rom manti kha ta nwng amtwi hai khe yathek rok. Bukhugo sogwi khe chasinai ta. Ta chai de mama. Hakhe nilar khe thwngwi tongo bo bisna o. Catering o thanani bagwi pai tongo. Catering rok nangbai khe sabai di do. Bare ya, thimula. Ani mai chamung chamung se yakarwi. Bono mai tugui charwi ma rohorwi tongo. Kwlwi kotorno mai tugui charwi ma rohoro. Ayan bwsa bachai tongkha. E, e hin tongkha. Bini babu bono ri chumui rwma se naisikdi. Ma mwnwi sukha. Ang tukui tongwi sani. Swtwi wngkha bo ri salai rwkha na ta. Abse frok se nai nai do. Omo yak tuko kalaina tongma se. Omo to khakla bo rwjak. Tamo butuk bahai khe khaka de hinwi nai thik khe nai nai ma se. Omtwi hai se obosta. Aswk bai khusi ko. Aswk bai khusi na. Ni babai ma tongkha khe. Hai de mama. Buphani bwsa. Self help group ni Soros mela choli tongo hwnwi naina thangma se aswk khe hadulwi tei gan bo gong gong tamjak hwnkhe ba bisi guri se maliya khe guri liya kisa haino pakora rok chaui photo rok bujagwi phai paikha chwng. Bini babu gari gas dana hinwi nai thana naimani se chwng lama berai tongmani atomsa nugwi nai muitu manwi se rwktharwi thangjago chwng bini babu khe twlangna soya hor wngkha hinwi nai. Khe chwrairokno bo gurina nango, khe bongni bo mind fresh wngo hwnkhe ba. Bo bo nogo mang ma tongjajago hwnkhe selejakya diba, chwrai hinwi bo diba sana rwngya, beraina muchungjak ta. Pi bai malai ri rikha bini nana bai, khe bini nana to bono mar kheno hamjago. Khe phaima loge loge no waisa chwrapsa bamkha hwnkhe pi chwngno jerabi pai rohornai pha mas koloi jerabi. Busuk hwnkhe to chai maya, chini bondok nwngnai ta. Chwng hwnkhe to bini okon phano rohorwi manja chaliya. Iko chicken pakora simi 50 takani paima se kisisa abono no haino rwi rohorkha ta. Iko kwkhwi song phano chathwng hinwi nai. Vlog borono paisinai, jotono no hambai tei tata.